Goodemorjes. De Titel fa de Bootschoft vondoag es Freit junt. Ekj saj noch eemol, freit junt. Wäa feelt sikj soo sea freien sikj vondoag zemorjes? Ekj jleew, wan wie doa rajcht naunkjikjen, dan kjenn wie ons werkjlich freien, onen daut wie en onse Dinja, wua wie met schaufen ooda kloaren, wan et uk schwoare Dinja sent, wie kjennen doch sajen, wie freien ons, wan de Dinja uk nich scheen gonen. Ekj well en waut Varsch läsen ut Nehemia, Kapitel 8. Kjenn well ekj, wan jie de Bibel met han, de Haunt dreien, bie Nehemia Kapitel 8, oba ekj well schwind well wie aula toop bäden, ea wie en Gott sien Wuat nengonen dan. Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes, wurscht du onse Hoaten, onse Uagen, onse Uaren opdoonen, waut dien Wuat ons to sajen haft vondoag zemorjes, soo daut wie ons kjennen werkjlich en die freien. Wie danken die fa waut du woascht doonen. En Jesus sienen Nomen. Amen. De latste Stroof en daut säwende Kapitel sajcht hee: Aus de säwende Moonat jekomen wia un de Israeliten en äare Städa wieren. Soo, dit es nu, dit waut hia nu woat sennen en daut achte Kapitel, fangt staut jrod een bät no däm, daut see han de Staut wada kunnen fresch oppbuen un daut see fresch wada kjennen aus Israeliten toopkomen en Jerusalem. Un dan sajcht et, es dit. Dit es nu de säwende Moonat, waut wie jrod läsen deeden, sajcht et: Vesaumeld sikj daut gaunze Volkj opp dän Plauz, wua ver de Wotapuat. Un see säden to Esra, de Schreftjelieeda: Hol daut Buak met daut Jesaz, waut de Herr de Israeliten derch Moses jejäft haft. Soo, de Menschen wieren jrod toopjekomen, han jrod wada kunt dise Jeläajenheit han, aus Israeliten toom toopkomen. Un daut ieeschte Dinkj, waut see nu froagen doonen, es: Go hol daut Buak mol von daut Jesaz. See wieren hungrich doano, see wullen weeten, waut sajcht, waut haft et ons to sajen. Soo sajcht, aum ieeschten Dach en de säwende Moonat brocht Esra, de Priesta, daut Jesazenbuak ver de Vesaumlunk von Mana un Frues un aul dee, dee daut vestonen kunnen. Un hee laus an doarut väa opp daut Plauz ver de Wotapuat von tiedich zemorjes un bat aum Meddach, ver Mana, Frues un fa daut, fa Mana un Frues un wäa daut vestonen kunn, un daut Volkj, daut horcht oppmoakjsom opp de Wieed ut daut Jesazenbuak. Un Esra, de Schreftjelieeda, stunt opp, opp eene haltne Kaunzel, waut see fa am jemoakt hauden, un besied am aun siene rajchte Sied stunden Mattitja, Schema, Anaja, Uria, Hilkia un Maaseja, un aun siene linkje Sied stunden Pedaja, Mishael, Malkija, Haschum, Haschbadana, Sacharja un Meschullam. Un Esra muak daut Buak op, noch eemol aunfangen. Un Esra muak daut Buak ver de äare Uagen op, wiels hee stunt hecha aus daut Volkj. Soo, hee stunt uk opp eene Plattform een bät dit, soo daut aule dan seenen kunnen, aus hee daut Buak, sajcht hee, see kunnen seenen, hee bedakjt daut Buak hia op. Un aus hee daut opmuak, stunt daut Volkj aula opp. See neemen daut iernst, see wullen werkjlich weeten, see kunnen seenen, dit es Gott sien Wuat, sien Jesaz, un stunden aula opp met äwa däm, daut hee daut läsen wull. Un Esra loowd dän Herrn, dän grooten Gott. Un daut gaunze Volkj auntwuad: Amen, Amen. Un see hoowen äare Henj opp un bekjten sikj met äa Jesecht bat opp de Ieed un bäden dän Herrn aun. Un de Leviten, Jeschua, Bani, Scherebja, Jamin, Akkub, Schabbetai, Hodia, Maaseja, Kelita, Asarja, Josabad, Hanan, Pelaja un Pelaja läden daut Jesaz ut fa daut Volkj, un daut Volkj, daut stunt opp äaren Plauz. Un see läden daut Buak met Gott sien Jesaz kloa un vestendich ut, soo daut dan jieda eena vestunt, waut doa wia jeläst worden. Un Nehemia, de Vewaulta, un Esra, de Priesta un de Schreftjelieeda, un de Leviten, waut daut Volkj lieeden, säden to aul daut Volkj: Dis Dach es dän Herrn, junen Gott, heilich. Doawäajen siet nich truarich un doot nich hielen. Wiels daut Volkj hield aula, aus see de Wieed ut daut Jesaz hieeden. Doawäajen säd hee to an: Got un ät scheenet Äten un drinkjt seetet Jedrinkjen. Un jeft uk dee doavon, waut fa sikj nuscht reed jemoakt haben. Wiels dis Dach es fa onsen Harn heilich. Siet nich bedrekjt, wiels de Freid aum Harn es, waut junt stoakj moakt. Ooda, waut Äwasatungen sajen, de Freid, waut wie em Harn haben, es ons Schutz. Daut deit ons bewoaren, wäajen daut wie ons haben hanjejäft no dän Harn. Hee sajcht, dit es, waut ons stoakj moakt ooda ons beschutzen deit. Un de Leviten treesten aul daut Volkj un säden: Siet stell, wiels dis Dach es heilich. Siet nich bedrekjt. Un daut Volkj jinkj aula no Hus, om to äten, to drinkjen un doavon to vedeelen, om daut groote Frädensfast to moaken, wiels see de Wieed vestonen hauden, waut an wia väajeläst worden. Bat soo wiet. Soo, wan wie hia een bät dit Poat von de Schreft een bät velenjd läsen doonen, dit kaun ons eene groote Lia sennen fa ons, wäajen see wieren hungrich jenuach, see wullen weeten, waut es hia en Gott sien Wuat, waut es dit Jesaz, waut kjenn wie hiavon lieren, wiels dee wieren aul fa väle Joaren vestreit jewast, un nu kjeemen see schlieslich wada toop. Un väle von dise hauden dit veleicht noch nich ea jehieet. Un daut ieeschte Dinkj, waut hia nu passieren deit, wan see daut ieescht hieren doonen, es daut see sent trurich un see hielen, see roaren, un daut es schwoa un daut es schlemm. Daut tweede Poat von dän näajenden Varsch, dee sajcht: Doawäajen siet nich trurich un doot nich hielen, wiels daut Volkj hield aula, aus see de Wieed von daut Jesaz hieeden. Un wia daut waut Grootet, see hieeden doch, waut Gott sien Wuat sajen deed, un see kunnen sikj doabennen seenen, daut see wieren kort jefollen. See hielen, wiels see kjrieen äare Schult doa to seenen, wäajen daut Jesaz brinjt rut, waut Sind es. Un doamet, daut see dit Buak von daut Jesaz hauden jeläst, daut sajcht, von tiedich zemorjes bat Meddach, hieeden see noch mau bloos, woo schuldich see wieren. Un dan wort daut schwoa un see fungen aun to hielen un see wieren trurich äwa dän. Feelt sikj daut noch mol soo bie die, wan du ieescht aules jlikj hast proowt to doonen, waut du jlikjst, waut du velangt hast von die, un dan een bät velenjd kjikjen deist un kaust sajen, best doch noch wada kort jefollen? Foaken, wan wie ons ieescht bloos no daut Jesaz kjikjen, aul dise Dinja, waut du motst doonen ooda nich kaust doonen, dan kjikj wie sea boolt no ons selfst un sajen: Ekj kom daut nich no. Un je mea Räajlen wie ons proowen doa nenn to moaken, daut wie ons wellen seenen to bewoaren von soone Dinja, je korta faulen wie. Wäajen wie kjennen nich de Jesazen un de Jeboten nokomen. Daut es eefach bloos nich mäajlich fa mie un die to doonen. Doawäajen schekjt Gott sienen eensjen Sän, Jesus Christus, fa mie un die, soo daut wan wie am aunnämen, dan hee wudd daut no daut Kjriez brinjen fa ons, wiels wie daut nich kjennen droagen. Wiels wie daut nich kjennen foadich moaken. Dan kjrie wie ons mol soone Jedanken, wan wie bloos derch de Lien kjikjen, nu, dan fangt werkjlich aun, aules schlajcht to gonen, nich? Wie kjikjen ons rom, un aules, waut wie seenen doonen, es dunkel un es diesta un et jeit schlajcht. Krupen wie ons foadich nich nenn, wan wie wajch von kjikjen, wie, oh, daut wia ladich, mau von jistren faulen. Aules es emma bloos, oh, nu es dit noch doa bowen opp. Werkjlich hab wie kjeene Fräd en ons, un wie kjennen daut dan nich wiedajäwen, waut wie nich en ons haben. Wan irjentwaut entwee jeit, dan, oh, dan es daut wada waut Grootet. Nich aules moak wie fa groot. Dan, aus wie een bät aus Israeliten hia, see hieren aul daut Jesaz, see kjrieen sikj to seenen, un see fangen to hielen un sent trurich, wäajen kjenn nich seenen, woo doa rut. Un väl mol, ekj un du, wan wie bloos no de Trubbels kjikjen, un wan wie bloos no de Jesazen kjikjen, dan bliew wie doabie noch stäakjen, dan fang wie aun trurich to sennen. Wie wellen een kjlien bät velenjd kjikjen, waut dise von onjefäa veleicht woaren haben un to väajeläst. Un dit sent, wie finjen dit en de 10 Jeboten, oba doavon haben see noch väl mea jemoakt doavon. Oba daut ieeschte Jebot sajcht, du kaust sest kjeen Gott haben aus Gott selfst, waut aules jeschaufen haft. Un to dee Tiet hauden see väle Aufjetta, un see wieren en framde Lenda un foaken deeden see daut metmoaken, waut see doa hauden. Soo, daut gaunz ieeschte es, see kjennen sest kjeen Gott haben. Daut näakjste es, see sellen sikj kjeen Aufgott moaken von dän Gott, waut see haben. See sellen dän Gott, wäa aules jeschaufen haft, nich dän sienen Nomen missbruken. Un foaken doo wie dän veleicht missbruken en disem Wajch. Wie haben ons veleicht noch nich mol bekjieet un wie sajen: "Oh Gott, wan du woascht dit doonen fa mie, dan woa ekj die deenen." proowen een bät soo een Deal to moaken met Gott. Oh, wan du dit woascht doonen, dan doo wie Gott sienen Nomen noch gaunz missbruken, wäajen Gott haft sienen Sän jeschekjt, om ons to raden von de Hal, nich om ons hia Favors doonen opp Ieed, daut wie woaren kjennen de Dinja kjrieen, waut ons jankren deit. Dee sajcht, dän säwenden Dach sellen see heilich hoolen. Un ekj weet, wie aus Dietsche, aus Mennoniten, wie haben foaken daut soo to hoolen jehaut, daut Sindach es de säwende Dach, un dän Dach mott heilich jehoolen, un dän Dach mott wie, ooda kjenn wie nich schaufen, mott no de Kjoakj foaren un soone Dinja. Un daut sent uk goode Dinja. Oba de säwende Dach es actually, es Sinnowent fa de Israeliten ooda fa de Juden, daut see dän Sinnowent, dän Sabat wudden heilich hoolen. Un Sindach es de ieeschte Dach enne Wäakj, nich de latste Dach. Soo, daut es, hee rät hia nich, daut dit es, waut ekj nu vondoag doo. Vondoag es nich de Sabat, vondoag es de ieeschte Dach enne Wäakj. Un hee rät hia dän latsten Dach, dän säwenden Dach sellen see heilich hoolen. Un daut wia uk schwoa fa an to doonen, wan see en aundre äare Lenda faust wieren aus Sklowen. De fefte Jeboot sajcht daut, du saust diene Elren ieren, dien Voda un Mutta. Daut es eene Bedinjunk bie, wan du west lang läwen opp dise Ieed, sajcht daut, dan doo diene Elren ieren. Un dit es uk veschieden, waut wie foaken haben doavon jenomen. Oba anyways, dit wia uk een Dinkj, waut see hauden. Un näakjstet wia, du saust kjeenem doot moaken. Un daut meent nich, wan see em Kjrich deeden, om jäajen aundre Menschen kjrieen. Daut meent, wan du äwa irjentwäm jehaust best un du jeist dee doot moaken one Uasoak. Wie haben kjeene Frieheit, soont to doonen. Un daut wia uk, Jesus moakt daut noch een bät kloara. Hee sajcht, wan du en dien Hoat een Brooda hausen deist, hast hatred fa dän, dan es daut aus wan du dän doot jemoakt hast. Hee sajcht, wie sellen nich de Ehe bräakjen. Jesus sajcht, wan du nich kjikjen deist opp eene aundre Fru ooda Maun, doaropp daut du äa haben west ooda am, dan hast du de Ehe jebroaken. Hee sajcht, wie sellen nich stälen. Un dit hab wie uk en väle Dinja nämen, woo wie en ons Läwen kjennen dit Jesaz bräakjen. Un dan sajcht hee, wie sellen nuscht Faulschet räden äwa dän Näakjsten. Ekj well nich froagen, aus jie wellen june Haunt opphäwen, oba bloos nieschierich, kjenn jie selfst bloos fa junt selfst opp Stell auntwuaden. Hab jie jemols soont beläft, daut jie veleicht haben waut Faulschet jerät? Un dit meent veleicht, wan du waut jeseenen ooda jehieet hast, daut es een kjlien bät mea doabie, om een kjlien bät dolla interessaunt moaken, ooda een kjlien bät aundasch moaken, soo daut daut nich soo krakjt to hieren es, waut daut es jewast, een bät veleicht scheena jeit daut wieda vetalen. Wie sellen kjeen Faulschet räden äwa aundre. Un hee sajcht, wie sellen ons nich jankren loten, nich aufjenstich sennen, waut ons Noba haft. Dan haft hee eene lange Rieej, waut doa aules met bie jemeent es, oba von onjefäa, dit es een bät daut Bilt, waut see irjentwoo dan aule haben hee väajebrocht, bloos doa wieren noch mea Dinja sent bie jewast, wäajen de Jesazen, waut see hauden, staumen von de 10 Jeboten, oba daut wia dan bloos noch een bät jrata aus waut dise 10 Jeboten sent. Oba wan jie wellen äwaläsen, daut es en 5. Mose 5, finj wie dise 10 Jeboten. Oba dit es von onjefäa, wuarom see dise Jesazen nu wieren jeläst haben, von tiedich zemorjes bat Meddach rom. Un de Israeliten, dee wieren bedrekjt, see wieren trurich un see hielden. Oba doa wia eene Auntwuat fa an. Dee sajcht, dis Dach es heilich, hielt nich, nich truren. Nu woa wie een Fast fieren, nich wiels daut Jesaz ons vedaumen deit, oba wiels doa es eene Auntwuat fa dise Vedaumunk jekomen. Hee sajcht, wie sellen ons freien un wie sellen ons nich trurich sennen, wie sellen nich hielen. Reema 3, Varsch 20 sajcht, wiels derch daut Jesaz woakjen, woat kjeen Mensch ver Gott jerajcht woaren, wiels doaderch es bloos to seenen, waut Sind es. Foaken hool wie ons opp bie de Jesazen ooda bie de Trubbels ooda bie de Dinja, waut nich scheen gonen en ons Läwen, un wie kjikjen soo jeneiw bloos opp daut, daut wie kjennen selfst nuscht nich rom ons seenen, un dan sent wie werkjlich trurich un haben kjeene Freid aun ons. Daut Jesaz es bloos jejäft, daut wie kjennen seenen, waut werkjlich Sind es. Daut es nich jejäft, daut wie ons doaderch kjennen goot jenuach moaken, om em Himmel komen. Daut es nich jejäft doaropp, daut wie kjennen, wan wie aula woaren nokomen, daut wie dan woaren een Jefaulen haben bie Gott. Paulus sajcht en Reema 3, Varsch 20, dit es, saj mau, bloos jejäft doaropp, daut eena seenen kaun, waut Sind es. Un waut wie dan seenen, auntwuaden, dan saj hastich bie ons es, wie komen daut nich no. Dan kjenn wie soo hastich seenen, daut de Israeliten deeden, daut hia es een Trubbel. De Jesazen weet wie nu, aul dise Dinja, waut wie nich sellen doonen ooda nich kjennen doonen, ooda de Dinja, waut wie motten doonen, daut eejentlich komen daut nich no. Daut es nich mäajlich. Un wie kjennen nich mea Jesazen ooda mea Räajlungen moaken, om de ieeschte Dinj no to komen, je schwanda woat daut. Soo, wie kjennen ons nich eene Jrenz rombuen un sajen, wan wie dise Jrenz bliewen, dan sent wie noch okay. De eensje Wajch, woo wie kjennen, wan wie derch de Puat gonen, waut Jesus Christus es. Hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, un kjeena kjemt no dän Voda buta derch am. Un derch dit, wan wie derch dise Puat gonen, dan han dise Jesazen kjeene Krauft mea äwa mie ooda die, dan läw wie fa Jesus. Un een Dinkj, waut de Volkj uk oajch vestonen es, veleicht sajen see: "Oh, wan du nu sajchst, du hast die bekjieet, du best wadajebuaren, du best saved, dan kaust du doonen waut emma die jankat, un dan es nuscht mea oajch." Daut es nich, waut hia sajen deit. Wan du Jesus Christus aunnemst aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt, de Heilje Jeist en die es, dee deit die strenja bewoaren aus waut de Jesazen wudden kjennen. Oba nu kjemt daut nich von Dinja, daut du kaust gonen kjikjen, sajen: "Hia sent de Dinja, waut ekj kaun ooda nich kaun doonen." De Jeist en die, dee kloppt sea bosich aun, wan du deist Dinja, waut die nich jehieet, ooda wan doa Dinja sent, waut du saust doonen. Daut es een väl jratret Unjahaltnis ooda Verhältnis met Gott derch dän Jeist, aus waut wie jemols wudden han kunt han ut sien Jesaz. Reema 4, Varsch 14 un 15 sajcht: "Wan dee, dee daut met daut Jesaz hoolen, de Oawen sent, wan soone, waut dit woaren nokomen, de Jesazen nokomen, doaderch kjennen een Oaw sennen." Ieescht, daut es nich mäajlich, oba hee sajcht, wan daut met daut Jesaz hoolen, wan dee de Oawen sent, dan es et met dän Gloowen nuscht. Un wan Gott vesproaken haft, un waut Gott vesproaken haft, haft dan de Krauft veloaren. Wan daut mäajlich es, daut ekj un du kjennen noda no Gott komen derch de Jesazen, dan halpt ons Gloowen nuscht nich. Dan es daut vejäfs un es doa kjeene Krauft hinja, waut Gott vesproaken haft. Sajcht, wiels daut Jesaz fodat Rajcht, wua oba kjeen Jesaz es, doa es kjeen Äwaträden. Wan doa kjeen Jesaz es, es kjeen Äwaträden, dan meent Jesus dit. Wan du en dien ieejnet Hus deist een Rule moaken un sajchst to diene Kjinja, du motst Klock 10 benn sennen. Un see sent 1 Minut äwa 10 benn, han see daut Jesaz jebroaken ooda de Räajlen jebroaken, waut du jemoakt hast. Dan han see daut äwaträden, han see daut jebroaken, waut du wia jesat fa an. Oba wan du nich soone hoade Räajel hast, wan du sajchst, du motst en 10 Uhr tus sennen, un dan hast du een bät soon, I don't know, bät Jnod jäwen en de Sach, un see komen dan 5 Minuten ver 10, 5 Minuten äwa 10, daut es kjeen Äwaträden jeworden. Wäajen daut es nu, nu hast du an de Krauft jejäft, jehuarsom to sennen, enne Städ sajen, du motst, un du motst. Wäajen, ekj weet nich, woo jie feelen, wan wäa sajen deit to mie, du motst dit, un mie es dan somewhat, wua du sajchst, oh, daut bruck ekj nich. Waut ekj die wiesen. Nich? Deit daut nich een bät soo? Dan jeit et noch mea scheen daut Jesaz bräakjen ooda daut Räajel bräakjen, wäajen haft hee jesajcht, du kaust nich, ooda du woascht, ooda du motst. Un dan jeit et, passieet daut ieescht mol. Wan hee sajen deit, wan doa kjeen Jesaz es, dan es doa kjeen Äwaträden. Dan deit de Jeist en ons rejieren en däm Wajch, daut wie sajen, Mom, Dad, wan ekj jlikj, wan ekj Klock 10 tus wia, ekj woa, wäajen ekj well jehuarsom sennen to an un ekj well een Säajen sennen, ekj woa en 10 Uhr tus sennen fa an. Dan es doa kjeen Äwaträden un dan es noch mau bloos een Säajen han un trigj. Elren to Kjinja un Kjinja to Elren. Daut es een kjlien bät een Bilt von waut hee hia meent. Oba hia es, wuarom wie ons freien kjennen. Wan wie uk no aule Schwierichkjeiten kjikjen, aule schlemme Dinja, de Dinja, waut ons veleicht foaken sea bedrekjen doonen. Veleicht hab wie uk een leichtet Läwen jehaut. Veleicht hab wie nu nich een leichtet Läwen. Veleicht sent de Dinja, waut sea schwoa sent. Un doch, wie kjennen ons freien, wäajen, horcht mol, waut hia jeschräwen es en Johanes 16, ekj well hia mea de Varschen läsen. Johanes 16, Varsch 25 aunfangen. Hia sajcht Jesus to siene Jinja: Ekj hab Bildasproak jebrukt, junt dit to sajen. Oba de Tiet, dee kjemt, daut ekj nich mea Bildasproak to junt räden woa, oba junt daut direkt un kloa von mienen Voda vetalen woa. Wan de Dach kjemt, woa jie en mienen Nomen froagen, un ekj saj nich, daut ekj dän Voda en june Städ froagen woa. Hia soo, daut hieet sikj veleicht een bät fromm, wan wie sajen, daut Jesus woat nich en onse Städ froagen, wan wie no am komen. Oba wie motten een bät disen Wajch doa no kjikjen. Aus Jesus Christus es aun Gott siene rajchte Haunt. Un hee sajcht, waut wie en sienen Nomen froagen, dan woat Gott doonen. Oba wie motten oppaussen, daut en Gott sien Wellen es. Nich mol Jesus siene Jebäda wieren aula jeauntwuat. Ooda wieren jeauntwuat, oba veleicht nich, daut eena wudd jleewen, daut et wudd sennen. Aus hee en dän Goaden Getsemane wia, un hee prachat Gott dreemol, aus hee daut Kuffel wudd nämen von am, wan hee irjent sest wua wajch wia fa am. Ooda fa Menschen to raden. Un Gott, dee säd nich: "Oh, dan woa ekj daut nämen von die." Dee haud kunt, oba wiels nich een aundra Wajch wia, must Jesus dit derchgonen, even wan hee uk dreemol prachen deed. Am wia daut soo schwoa, daut daut Bloot drepen aus Schweet lajen deed von am. Soo, hee sajcht hia, hee sajcht nich, daut ekj woa gonen fa junt un froagen en june Städ, oba leewa, sajcht hee hia wada, de Voda selfst es junt goot. Nich bloos daut Jesus nu sajcht, ekj woa jun Tweschenmedla sennen, un hee es, oba nich bloos daut hee daut wudd doonen, daut Gott nich een Jefaulen haud opp Menschen. Hee sajcht, ekj woa nich gonen, wiels de Voda haft selfst een Jefaulen aun junt. Hee es junt selfst goot. Hee es junt goot, wiels jie mie goot sent un jleewen, daut ekj von Gott jekomen sie. Ekj kjeem vom Voda un sie en dise Welt nenjekomen un woa dise Welt wada veloten un trigj nom Voda gonen. Siene Jinja säden to am: "Nu seenen wie, daut du frie rut to ons rätst un nich mea en Bildasproak brukst. Nu seenen wie, daut du aules weetst un nich needich hast, daut die wäa waut frajcht. Doawäajen jleew wie, daut du von Gott jekomen best." Jesus fruach an: "Jleew jie dan nu? De Tiet kjemt un es nu aul hia, daut jie woaren vestreit woaren un een jiedra fa sikj, un woaren mie auleen loten. Oba ekj sie nich auleen, de Voda es bie mie. Dit hab ekj junt aula doawäajen jesajcht, daut jie en mie Fräd haben. Un en dise Welt hab jie Angst, oba siet jetroost. Ekj hab jäajen dise Welt jewonnen." Hia aun kjenn wie werkjlich opp iernst eene groote Fräd bie kjrieen. Jesus sajcht hia, wie kjennen, dit kjenn wie Fräd haben, kjennen Peace haben en ons. Un eene groote Fräd kjrieen äwa dit Welt. Hee haft äwa de Welt jewonnen. Hee meent nich bloos, daut hee haft, hee es sienen Wajch velenjd jegonen, es bat aum Kjriez jekomen, es jestorwen fa ons. Oba hee haft werkjlich äwa dise gaunze Weltrejierunk, de Jewaulten, de beese Jeista un aules, hee sajcht, hee haft aules jewonnen en dise Welt. Wie woaren derch schwoare Tieden gonen un well nich sajen, de beese Fient, dee schauft nich, oba Jesus sajcht, ekj hab jewonnen. De Sach es berät, daut es verbie, ekj hab jewonnen, freit junt doaraun. Wiels dee haft kjeen Enfluss mea aun junt, wan jie junt hanjäwen aun Jesus Christus, aus jun perseenlicha Herr un Heilaunt, sajcht dee Jesus, dee Jesus, waut fa mie un die stoawen deed, haft jewonnen. Un nich mau daut. Hee schekjt dan eenen Halpa fa jiedrem eenen von ons, waut en ons Läwen deit. Om ons mettohalpen, ons Krauft jäwen, ons trajchtwiesen, soo aus et dan fälen deit. En Johanes 14, Varsch 1 derch 6. Dit bruck wie foaken opp een Bejrafnis ooda soo, wäajen daut es een gooda Treest fa daut. Oba hia es uk noch fa ons, fa vondoag, waut hia nu noch läwen doonen, waut jesunt sent un noch veleicht väl Joaren ver ons haben. Hia es een groota Troost bie fa mie un die. Sajcht, lot junt nich daut Hoat beonrujen. Jleeft aun Gott un jleeft aun mie. En mien Voda sien Hus sent väl Woninjen. Wan et nich soo wia, wudd ekj junt daut jesajcht haben. Ekj go aulsoo han, junt eene Städ reed to moaken. Un wan ekj han go, de Städ reed to moaken, woa ekj trigjkomen un junt doa han nämen, daut jie doa sent, wua ekj sie. Un jie weeten, wua ekj han go, un jie weeten uk dän Wajch doa han. Thomas säd to am: Herr, wie weeten nich, wua du han jeist. Woo kjenn wie dan, woo kjenn wie dän Wajch weeten? Jesus säd: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, un kjeena kjemt no däm Voda, buta derch mie. Wan wie bloos de Jesazen de Lenj kjikjen, dan bloos kjikjen dan no de Dinja, waut ekj un du motten doonen, ooda nich kjennen doonen, dan es et noch een schwoaret, diestret Läwen fa mie un die. Un daut es, waut de Israeliten doa seenen deeden en Nehemia. Aus see daut gaunze Jesaz jeläst hauden, hauden see natieedlich, waut nu? Wie sent schuldich. Wie haben jesindicht, wie sent schuldich. Un et wia schwoa, un see truaden, un see hielden. Un jiedatmol, wua noch eemol, meist soo eemol bät äwagonen, waut von de Varschen doa, wua see Moot toospräakjen doonen. Oba wan wie noch mol bloos kjikjen doonen, waut doa aules es fa Jesaz un fa Räajlen, waut wie motten doonen, nich kjennen doonen, dan es daut Läwen noch schwoa em Hoat, wan dan weet wie, ha wie nich, aus doa eene Radunk es fa mie un die, wiels wie komen daut bloos nich no. Jesus sajcht hia: Lot dien Hoat nich beonrujen. Jie jleewen aun Gott, jleeft uk aun am, sajcht hee. Un dan jeft hee ons disen Vespräakjen: Ekj go verop, ekj velot hia nu, ekj mott hia wajchgonen, oba ekj go toom junt eene Städ reed moaken. Un siet jetroost, wiels wan ekj go eene Städ reed moaken, dan kom ekj junt holen, daut jie doa kjennen sennen fa de Städ, waut ekj junt hab reed jemoakt. Junt reed jemoakt fa de Städ un de Städ fa junt. Un dan sent see nieschierich wäajen dän Wajch. Un dise Varsch es eent von miene gaunz baste Varschen, wan ekj dee velenjd läsen doo, wäajen hia es kjeene Bedinjunk bie. Hee sajcht: Ekj sie de Wajch, ekj sie daut Läwen. Un kjeena kjemt no dän Voda buta derch mie. Jesus Christus un hee auleen es ons Rada. Un doa es sest kjeen Wajch, wua wie een Dach woaren hopen kjennen em Himmel nentokomen, aus wan wie onse Hopninj gaunz opp Jesus Christus saten un sajen: Du hast daut aula jedonen fa mie, ekj näm daut aun. Dit es de eensje Wajch. Hee sajcht, daut es de Woarheit un daut Läwen un doa es sest kjeen Wajch. Eena säd mol, de Moslems, aulsoo, dee musten bliewen bie waut see jelieet wieren, un ekj un du musten bliewen bie waut wie jelieet wieren. Un foaken hab wie veleicht soone Dinja jehieet, aus wie oppwussen, besonda aus Mennoniten, dan bliew bie waut du jelieet best. Daut es uk fein, wan wie rajcht jelieet sent. De Katechismus selfst, dee lieet ons daut. Oba daut sajcht, dan mott wie de Schreft fleissich läsen, foaken doabennen sennen, däachlich doabennen sennen, om to seenen, waut wie werkjlich jelieet sent, auf wie kjennen weeten, aus daut Woarheit es ooda nich. Wan du aul Woarheit jelieet best von kjlien aun, dan kaust du oba niemols nich en daut bliewen, waut du jelieet best. Wiels de Wajch no de Seelichkjeit, no dän Voda, es derch Jesus Christus un am auleen. Soo, wan du irjent sest waut jelieet hast, du kaust doa nich bie bliewen, wiels daut brinjt die nich nom Voda. Un foaken meent daut, wie motten een grooten Staup nämen en ons Läwen. Un Jesus Christus selfst, dee sajcht: Wäa mea Leew haft fa Voda un Mutta aus mie, dee es mie nich wieet. Daut meent soo väl, wan wie noch irjent aundre Dinja haben, waut ons fausthoolen doonen, daut wie ons nich hanjäwen doonen, kaun Menschenforcht sennen, kaun waut emma daut dan mucht sennen. Un wie jäwen ons nich han, dit es de eensje Wajch. De eensje Wajch nom Voda to komen es derch de Däa, waut Jesus Christus heet. Wada en daut selwje Kapitel, de 25 un 26. Varsch sajcht hee: Dit hab ekj junt jerät, aus ekj noch bie junt wia, oba de Treesta, de Heilje Jeist, dän de Voda en mienen Nomen schekjen woat, dee woat junt aules lieren un junt aun aul daut denkjen halpen, waut ekj junt jesajcht hab. Dan de 27. Varsch. Fräd lot ekj junt. Mienen Fräd jäw ekj junt. Ekj jäw dän nich soo aus de Welt jeft. Lot junt nich daut Hoat beonrujen un fercht junt nich. Doa es een Fräd, waut äwa ons komen deit, waut wie veleicht nich mol kjennen utspräakjen, oba de Moment, waut wie Jesus Christus aunnämen aus ons perseenlichen Herr un Heilaunt, opp eemol ha wie dise Ru en ons Hoat. Opp eemol kjenn wie Loft rutloten, nich? Weet wie, ekj sie jerat. Wan Gott sien Jeist en ons borcht doafäa, met Gott sien Jeist, daut wie to am jehieren doonen. Opp eemol ha wie nich mea eene Forcht fa ons Gott, oba nu opp eemol ha wie eene Freid en ons, daut wie am kjennen deenen en dit Läwen, nich wie motten. Un dan je dolla jankat am daut, wan wie kjennen waut doonen, dan jeit daut sea scheen. Wan wie motten waut doonen, dan proowen wie doajäajen to fighten. Oba sajcht, lot jun Hoat nich beonrujen. Wan dis Treesta, dis Heilje Jeist, waut von Gott jekomen es, en Jesus sien Nomen jeschekjt, dee schauft dan en mie un die, daut wie dise Fräd haben tweschen ons un Gott, de Aulmajchtja, waut ons jemoakt haft. Daut wie kjennen sajen, okay, waut velangst du dan von mie? Ekj well dit doonen. Un enne Städ daut motten doonen, om seenen, goot aunjeseenen sennen bie Gott, daut enwoaren, daut wie werkjlich aul sent. Aus Gott Menschen moaken deed, gaunz aum Aunfank, Adam un Eva, hee muak dee, toom Jemeenschoft haben met an. De beese Fient, dee kjeem un venicht daut. Un von dan aun, gaunz bat Jesus ieescht aun een Kjriez utjeblat wia un doot wia, schauft Gott doamet, om ons wada seenen veseent to moaken met am. Daut wie wada kjennen toopkomen met am, Jemeenschoft haben direkt. Dit wia sien Plon. Un dit es waut Jesus hia säd, daut: "Miene Fräd lot ekj junt." Nich soo aus de Welt dee jeft, jäw ekj junt dee. Soo daut jun Hoat nich brukt beonruen, daut jie kjennen froo un mootich sennen. Un don't aus jie em Trubbel sent, un don't aus jie en schwoare Tieden läwen. Ekj well nich moaken hia, daut de Dinja nich schwoa sent. Dee sent, oba de Fräd kjenn wie still haben en ons Hoat un dan fa Gott läwen, wan wie uk derch Schwoaret gonen. 1. Johanes 1, Varsch 9 sajcht: "Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht, vejeft ons onse Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit." Kaust du nich doonen, kaust du met schaufen un kloaren, soo lang aus du west, un aum Enj von daut, es noch mau bloos, daut du die kaust aunfangen brow to doonen: "Oh, nu doo ekj nich mea dit, ekj hab daut oppjejäft, ekj hab daut aufjesajcht, ekj doo dit." See, woo schmock ekj aul sie, fang wie aun brow to woaren doamet, nich? Have a pride. Oba wan wie ons hanjäwen, onse Sind bekjanen to ons Herr un Heilaunt, dan es hee tru un jerajcht un hee well, daut es eene Freid fa am to doonen, wiels hee haft mie un die jemoakt, om Jemeenschoft to haben met am. Jeft am dit eene Freid, die dan rein to moaken von aule Onjerajchtichkjeit. Un de Varsch, waut wie doa em Bulletin haben, waut jie veleicht haben jeseenen aun de Waunt vondoag, un sajcht, Filippa 4, Varsch 4: "Freit junt emma em Herrn." Un ekj saj junt noch eemol, freit junt. Dit es schwoa uttospräakjen ooda to bejriepen, waut daut meent, wan wie de Fräd nich en ons Hoat haben. Wie kjennen sajen: "Na jo, ekj kjikj foaken schaftich, ooda wan ekj mank Menschen sie, ekj proow nich to sea, veleicht jrimsich to loten." Oba wan wie dise Fräd en ons haben, dan kjenn wie werkjlich froo un frintlich sennen to Menschen un doonen, waut wie dan jrod derchgonen doonen en ons Läwen. Wie kjennen doawäajen ons freien. Hee sajcht: "Freit junt emma em Herrn." Wie brucken ons nich freien en de Schwierichkjeiten, waut wie dan jrod begonen doonen. Oba wie kjennen ons emma freien em Herrn, wiels hee haft ons jerat. Hee haft de Jemeenschoft wada foadich jemoakt, daut wie met am toop kjennen Jemeenschoft haben. Wie kjennen ons emma freien em Herrn. Hee sajcht noch eemol: "Freit junt doabennen." 1. Tessalonicha 5, Varsch 16 sajcht: "Siet emma froo." Ekj weet nich, woo jie junt feelen, dan see, feel jie junt, jie sent emma froo? Ekj kaun sajen, daut wia sea lang nich, feel wie ons, wie sent emma froo, nich? Oba wie motten hia bie onse Feelungen verbie kjikjen un sajen, daut es eendoont, waut wie derchgonen. Daut es eendoont, woo schlemm ooda schlajcht daut es. Wie kjennen froo sennen, wiels Jesus Christus es fa ons jestorwen, sien Jeist läft en ons. Wie haben direkt Jemeenschoft met Gott. Wan jie nich froo sent en de Dinja, waut jie derchgonen doonen, oba froo sennen, daut Jesus Christus jestorwen es aum Kjriez fa ons, daut wie nich brucken. Aus hee aum Kjriez henjen deed, dreid Gott sikj wajch von am, wiels hee haud de Welt Sind opp sikj. Un Gott kunn et nich mea aunseenen. Hee dreid sikj von am. Un hee deed dit, daut ekj un du nich brucken jemols daut feelen, daut Gott sikj von ons wajchdreit. Wie kjennen froo sennen en dit, daut Jesus Christus ons Rada es. Un daut am daut väl Freid brinjt, daut mie un die daut to jäwen. Oba hia es, waut dan wichtich es fa mie un die to doonen. Hebräa 12, Varsch 2. Well wie Jesus emma em Uag hoolen, dee dän Gloowen en ons aunjefongen haft un uk foadich moaken woat. Jesus haud kunt Fräd haben, oba hee neem daut Lieden aum Kjriez opp sikj un de Schaund, soo aus wan daut nuscht wia, un haft sikj aun de rajchte Sied von Gott sien Troon jesat. Wan wie ons dit kjennen lieren, ons auntrakjen met aul de Kjrieesjewäa, waut wie kjennen von läsen en de Schreft, met dän Hoot von de Radunk un soo wieda. Wan wie ons dise Dinja kjennen lieren auntotrakjen, dan kjenn wie Jesus emma em Uag hoolen. Wan wie Jesus em Uag hoolen doonen, dan kjikj wie nich mea no ons un onse Trubbel un onse Schwakheiten un doa, wua wie en kort faulen doonen. Dan saj ekj emma Jesus em Uag hoolen, wiels hee haft dän Gloowen en ons aunjefongen, hab wie nich mea selfst jedonen. Un waut hee aunjefongen haft, woat hee foadich moaken. Dit saul ons eene groote Freid brinjen, wäajen dan kjenn wie daut hia bie ons sajen, du kaust daut nich doonen. Wie kjennen daut nich mol foadich brinjen, waut hee haft aunjefongen aun ons. Dit es nich mol mäajlich. Un dit es fein, wäajen wie faulen kort. Je dolla wie ons Uagen opp Jesus hoolen doonen, je dolla lia wie ons am hinjaraun to gonen. Un nich daut wie jemols, daut wie dan woaren gaunz onen Sind sennen, wie woaren never nich waut begonen, waut doa veleicht wudd aus Sind sennen. Oba wan wie ons Uagen opp Jesus hoolen doonen, dän Wajch waut hee ons leiden haft, derch dise enje Puat, dän schmaulen Wajch, dan ha wie weinich to kloaren met waut aun de Sieden aungonen deit. Dan hool wie onse Uagen opp am, un dan opp eemol finj wie ut daut en disen doonen, daut wie onse Uagen opp am hoolen. Nich daut wie daut kjennen aunschaufen ooda väl, daut wie daut kjennen waut to doonen, oba wiels wie onse Uagen opp am haben, waut hee jedonen haft fa ons, opp eemol woa wie aun de Dinja waut ieescht scheen jinjen, waut emma daut dan mucht sennen, waut emma doa jäajen Gott wudd sennen jewast, waut ons ieescht veleicht haft scheen jegonen, opp eemol fangt et aun to äakjlen. Opp eemol kjikj wie no de Dinja un sajen, wow, es dit mau sent jewast, waut mie haft scheen jegonen. Schauft je nich mol. Un dit es waut de Jeist en mie un die deit. Daut ons daut aunfangt to äakjlen, krakjt aus Gott de Sind äakjlen deit, fangt ons daut uk aun. Un je dolla wie onse Uagen opp am hoolen doonen, je dolla kaun hee en ons schaufen. Dee well, foaken lot wie daut bloos nich. Oba hee haft dit aunjefongen un hee woat daut foadich moaken. Daut es nich mol een Dinkj waut du kaust doonen. Du motst, diene Oabeit es diene Uagen opp am hoolen. Dan deit hee de Oabeit. Trigj no Nehemia, wua wie ieescht derchläsen deeden, 8 Varsch 9, sajcht: Un Nehemia de Vewaulta, un Esra de Priesta un Schreftjelieeda, un de Leviten, waut daut Volkj lieeden, säden to aul daut Volkj: Dis Dach es däm Harn, junen Gott, heilich. Hieet opp met truren. Hee sajcht: Doawäajen siet nich trurich un doot nich hielen. Wiels daut Volkj daut hield aula, un dee wieren sea trurich, wiels see hauden aul daut Jesazen jehieet. Oba see säden: Hieet opp, dis Dach es heilich. Dis Dach es goot, wiels Gott es wada hia mank ons en onse Medd, sajcht hee. Un ekj, du kaust daut noch väl ernsta un perseenlicha nämen. Ons Gott, ons Herr un Heilaunt, haft sienen Jeist jeschekjt en ons Hoat to sennen. Nich bloos en onse Medd aus eene Grupp, oba en jiedrem eenen von ons perseenlich. Dis Dach es heilich. Doawäajen säd hee to an: Got un ät scheenet Äten un drinkjt seete Jedrinkja. Seete Jedrinkja. Un jäft uk dee doavon, waut fa sikj nuscht reed jemoakt haben, wiels dis Dach es fa onsen Herrn heilich. Siet nich bedrekjt, wiels de Freid aum Herrn es waut junt stoakj moakt, ooda es onse Bewoarunk ooda onse Schutz. Dis Dach fa dän Herrn es heilich. Un de Leviten treesten aul daut Volkj un säden: Siet stell, wiels dis Dach es heilich. Siet nich bedrekjt. Wada un wada un wada, wan see denkjen halpen, jo, daut Jesaz es wichtich. Un jie haben daut jebroaken. Oba horcht mol, dis Dach es heilich. Waut wie hia rut lieren kjennen es, aul daut Beeset waut doa aungonen kaun en dise Welt, aul de Jesazen waut doa sent, waut doa gonen to bräakjen, kaun ons trurich moaken, kaun ons bedrekjen un kaun ons bat doa kjrieen daut wie kjeene Moot ooda Lost mea haben fa irjentwaut. Oba weet jie waut äwa aul dit es? Ons Gott, dee es heilich. Ons Gott, waut doa heilich es, waut mie un die jemoakt haft, waut een Plon haud fa mie un die, ea dise Welt jemols jesat wort, dis heilja Gott, hee sach daut fa goot aun, sienen Sän to schekjen un aun miene un diene Städ to stoawen aun dän Kjriez, soo daut wie kjennen trigjkomen un am en Jemeenschoft haben met am. Dis Dach es werkjlich heilich. Un et es nich bloos een Dach, de Doag sent aula werkjlich heilich, wiels Gott schauft en mie un die aule Dach, un sent waut sikj noch nich bekjieet haben, aule Dach es Gott aun de Oabeit. Un wiels wie daut weeten, dan kjenn wie sajen, dis Dach es heilich. Un ekj well mie freien. Wiels Gott haft mie jerat, ekj sie nich fa de Hal jemoakt. Nu es et bloos opp to jiedrem eenen von ons, daut wie onse Uagen opp Jesus hoolen un sajen: Leid mie doahan, wua du en mien Läwen west han, soo daut ekj kaun fa die een Zeij sennen hia opp dise Welt, soo daut ekj mien Testimony kaun metdeelen, met wäm emma ekj dan Jemeenschoft met ha, soo daut Gott sien Nomen kaun emma harlicha un harlicha woaren, ooda nich woaren, oba daut de Menschen daut emma dolla un dolla met bekaunt woaren, woo heilich dee es. Dit es waut onse Oppgow es. Un dit kjenn wie doonen, nich daut wie daut motten doonen. De Heilje Jeist en mie un en die birjt doafäa, daut wie Gott siene Kjinja sent. Derch daut, waut Jesus Christus fa mie un die aun dän Kjriez deed. Un wiels wie dit kjennen doonen, woa wie onse Uagen hoolen opp Jesus, dee waut ons Gloowen haft aunjefongen un waut foadich moaken woat. Un dan kjenn wie werkjlich met Filippa 4,4 metstemmen un sajen: Freit junt emma em Harn. Daut es noch waut doabie, nich? Nich gaunz bloos emma freien, daut es noch een Dinkj, oba em Harn. Hee haft de gaunze Radungsplon, de Heilsjewissheit haft hee aula foadich jemoakt, soo daut ekj un du kjennen bie am sennen. Freit junt emma em Harn. Un soo aus Paulus hia sajcht, un ekj saj junt noch eemol, freit junt. Dit es opp iernst, wie wudden sajen, de gaunz schaftichste ooda frooe Menschen sent opp dise Welt. Wiels wie weeten, wan wie hia ieescht frei sent, kjrie wie waut Bätret. Jesus säd to ons, hee säd: Wan et nich soo wia, haud ekj junt daut niemols jesajcht. Oba ekj go verop un moak eene Städ reed. Wan hee eene Städ reed moaken deit, daut es nich fa Domheit. Hee sajcht: Ekj woa junt komen holen, daut jie kjennen doa sennen, wua ekj sie. Dit es fa jiedrem eenen, waut Jesus Christus haft aunjenomen aus Herr un Heilaunt. Hool diene Uagen opp am un frei die jrintlich sea em Herrn. Wiels du best nich fa de Hal jemoakt, du best oppem Wajch nom Himmel. Wie kjennen ons werkjlich freien. Lot ons noch toop bäden. Voda, wie komen noch eemol ver die un wie danken die, Herr. Daut es schwoa to doonen met Wieed uttospräakjen, woo dankboa wie sent, ooda woo wie ons werkjlich freien to daut, waut du hast jedonen fa ons. Soo daut wie kjennen weeten, daut wie sent oppem Wajch no de Städ, waut du best verop jegonen reed to moaken. Wurscht du, Herr, en onse Hoaten de Oabeit doonen, waut doaraun fälen deit, derch dien Heiljen Jeist, soo daut wie kjennen emma dolla un dolla die likjnen, wiels wie onse Uagen opp die haben. Daut wie nich onse Uagen opp onse Trubbels ooda opp dise Welt haben ooda irjentwaut, waut hia vejenkjlich es. Oba daut wie onse Uagen emma opp die hoolen un dan werkjlich kjennen, soo aus de Apostel ons hia toroden deit, daut wie ons emma kjennen freien en die un daut ons Läwen, daut daut derch ons Läwen woat to seenen sennen, wiels du hast dän Gloowen aunjefongen un du woascht et foadich moaken. Un wie freien ons doatoo. Wie danken die derch Jesus sienen Nomen fa aul dit. En Jesus sienen Nomen. Amen.